Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa awliyaihi ajmain, summa ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Seman Al-Madani, summa ila ruhi Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, summa ila ruhi Syekh Guru Jani Abdul Ghani Martapura, walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, awliya'i wa suhada'i wa salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang semalam, mula diriwayatkan bahwa seorang laki-laki dari kalangan Bani Israel telah mengumpulkan buku 80 peti, tetapi tidak tampak ada kemanfaatan ilmunya, maka Allah memberi wahyu kepada nabi mereka agar nasihati sebagai berikut. Nasihatnya apa, Bu? Kalaupun engkau mengumpulkan banyak-banyak ilmu, namun tidak bermanfaat untukmu, melainkan jika engkau kumpulkan tiga hal. Jadi kadang-kadang boleh ilmu ni kita kumpulan kada bermanfaat kecuali nang tiga. Nang pertama, jangan engkau mencintai harta dunia, karena dunia itu bukan tempat kesenangan orang beriman. Jadi jelas sini pula, dunia itu bukan tempat orang nang beriman. Tempat orang beriman nang aslinya ia alam akhirat. Makanya di sini pula kalau para ulama, orang wali-wali, para nabi, orang handak sudah lakas meninggal, lakas mati. Kenapa? Handak betamuan lawan Allah. Di bila orang betamuan lawan Allah, di situ gembira. Arti gembira, kadada lagi sedih. Sedih, bala, bencana, kadada. Makanya di sini. Pertama, jangan engkau mencintai harta dunia, karena dunia itu bukan tempat kesenangan orang-orang beriman. Maksudnya pula kita kada jangan mencintai harta dunia, bukan dibuang-buang, kada. Jangan talalu. Arti talalu, pian mencintai dunia sampai-sampai mengalahkan akhirat. Nah, itu cinta dunianya. Arti mengalahkan pula, sembahyang kada mau, beribadah kada mau, puasa ka dunia aja nang dipikirakannya. Nah, itu di sini ngapa? Termasuk orang cinta dunia, celaka. Dunia celaka, akhirat celaka. Dunia celaka apa, Bu? Hati kada mau nyaman. Aur handak babanyak haja, kada mau cukup. Jadi kita jelas, dunia ini sebetulnya pula kada mau cukup. Pian baju aja nah, bari urang sebetulnya caka dua. Dua aja caka tiga. Bah, cakanya salawar pulang ini. Han, kada cukup pula, Bu. Semuanya kada ada cukupnya. Jadi ngitung apa? Bila sudah syukur, bila kita ditambahiakan tetap, si pian kuriak-kuriak kada ditambahiakan urang jua. Pian syukur, mudah-mudahan digantiakan Allah nang lebih baik daripadanya. Di Belanang tiga hal jangan engkau mencintai harta dunia, karena dunia itu bukan tempat kesenangan orang-orang nang beriman. Nang kesenangan kita ya alam akhirat, bila urang sudah bulik ke alam kubur. Nang kedua, jangan engkau bersahabat dengan syaitan, karena dia bukan teman orang-orang nang beriman. Di syaitan tu bulat, jangan bersahabat lawan syaitan, karena bukan teman-teman orang beriman. Arti syaitan tu ya nang kadang-kadang pian makan, Bu, babismillah kada, baujubillah kada, tahu suap pulang buah, babasuh tangan kada, ya nang jadi penyakit. Nah, jadi ngitu jangan. Jangan kada babismillah, Bu. Guring, dintu jua sama, Bu lah. Makan, makanya Nabi tu sudah menyuruh, sekurang-kurang guring, sekurang-kurang makan, membaca bismillah barang, maingat-ingat. Apalagi nang semalam sudah bulan nang terpanjang. Apa? Fatihah tiga kali, Qul huwallah tiga kali, salawat tiga kali, Allahumma ghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat tiga kali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kenapa ulun ulang tu, Bu? Sakira pian ingat. Sakira mula pian daripada ingat dintu nah. Guring, apa ingat. Jadi pian kalau makan pang sakurang-kurang makan bismillah barang. Nang bagusnya pula ya tadi, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Amun pian makan pula kada babismillah, kena ya nang jurang bacampur lawan iblis. Bacampur lawan iblis. Bila pian makan pula kada baujubillah, kada babismillah, ya makan pian itu yang bacampur lawan iblis. Ipin sama aja kanyangnya, bujur kanyang, cuma maamalakan agama kada kawa. Artinya baibadah barat, dimasukinya oleh iblis, nya umpat makan jua di situ, lalu pian tacampur. Kaya kita aja pula makan lawan urang nang pina batuk-batuk, kuhuk-kuhuk. Nah, bisa jadi kadang-kadang bisa jadi, cuma kada pasti bisa terjadi, bisa jua kada. Nah, jadi bilanya urang pina kuhuk-kuhuk, undur sedikit dikit dulu. Kita uji jua lawan anak pian baugah-ugah, kalau pina menjangkit, kalau pina, cuma kada pasti, ada jua nang kada. Hanya cuma kebanyakannya kalau pina ngaran penyakit dunia ngitu bulan. Tadi lamun lagi dulu pula bilanya jurang apa, begetalan kah? Pina begetalan beritaan. Sakit mata dulu bula penyakit bila sakit mata, kayaknya bila anak sarumahan sakit mata aja. Wah, ini sakit mata pina kada timbul-timbul lagi, Bu. Ya kalau nanti pina ada sakit mata. Cuma kebanyakannya wah ini penyakit pula ya nang jurang penyakit awak sakitan. Pina penyakit pinggang aja. Itu kikira mungkin kurang minum banyu, Bu. Nah, di sini bula ujar sidin, nang pertama teh jangan engkau mencintai harta dunia, karena dunia itu bukan tempat kesenangan orang-orang beriman. Nang kedua, jangan engkau bersahabat dengan syaitan, karena syaitan bukan tempat orang-orang nang beriman. Jadi bukahan, jadi apa jadi ya tadi makan tadi bapik, Bu. Sekurang-kurangnya bismillah, sempurna bismillahirrahmanirrahim, tambah lagi auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillah. Amun pian supan pula bagamat, tapi nang bagusnya bila pian bakorumunan nang bagusnya banyaring, sakira anak buah umpat jua manuruti. Nah, anak buah ni turutan itihi pian lah. Bila abah mamanya sanja barabahnya, anak barabah jua tu. Bila mama abahnya sanja bula sambahyangnya, sambahyang jua. Bila abah mamanya pina babacaan Yasin kah, jikir kah, nya pina umpat tu baparak-parak. Tapi bilanya barabah, nya barabah jua tu. Nah, nya lain kalau sama kanakan itu bila abah mamanya pina bakupiah, bakupiah jua nang anak. Ada jua pina rasuk-rasuk. Tapi bila abah mamanya pina batupi, pina batupi jua nang anak. Saya pina anak pun bini-bini tu jua bila pina bakerudung, anak pina bakerudung jua tu. Tapi bila pina bahangayan, nya bahangai jua. Nya turutan di situ pula. Nang kedua. Nang ketiga pulang, Bu, jangan engkau menyakiti seseorang karena hal itu bukan perbuatan orang nang beriman. Jadi jangan menyakiti, arti menyakiti bula ya tadi menghina. Maka ulun ulang sudah kepada pian, Bu, dua nang dikabulakan, nang diijabah oleh Allah ada empat. Dua ibu kepada anaknya, diduakan itu mamanya lawan anak keduakan. Mudah-mudahan nak ai ikam kaya rajin baibadah dintu. Walaupun buhannya kada mandangar, mandangar pang bagus, lalu inya kaingatan mama pang samalam manduaakan. Ya kalo? Ditambahi rajinakan ibadahnya. Kena pun manduakan, mudah-mudahan nak ai ikam kaya baibadah, kada kena tabuat jua dusanya. Gara-gara pian manjulungi parang untuk manimpas, manjulungi harta, kalinya kada baibadah gara-gara kita. Jadi kita tambahi, mudah-mudahan ya Allah mau inya baibadah. Jadi inya baibadah kah kada, kita sudah manduaakan. Nah, jadi nang dikabulakan pula ada empat, dua ibu kepada anak. Nah, dua orang nang dianiaya, Bu. Arti dianiaya itu pun disakiti pian haja. Anaknya bula kadang anak kalo pian, Bu, anaknya dua, tiga kah bula. Kadang nang saikung pina diparhatiakan banar, disayangi. Ada saikung bilang buang kariwah. Nya kanapa? Tiwas dia kada tapi bungas. Nya ada anak buah, Bu, bila kada tapi bungas pina dititimbal. Makin urangnya, Bu, pina nang pina jurumusan. Pina pian hinaakan aja mungkin gitu, Bu, di situ ada kekasih Allah. Kita kada kawa nang, makanya diri kita ini, Bu, nang penting jangan benajis. Ada najis, jangan sampai nanya, mun kaya kita sembahyang, Bu. Mamanya baju buruk, mukana buruk, berarti kada apa-apa asal jangan najis. Nang penting jangan najis. Tapi amun pian baju puga, pakaian puga, bagus lagi. Allah senang urang nang bapakaian nang rapi-rapi. Nah, tapi amun buruk, asal jangan pakai najis. Ada kalo ulun kisahkan, Bu, sejarah di zaman dulu Rasulullah bula. Lalu sidin, makanya Rasul ini sudah tiga tempat, katuju di masjid, di kuburan, lawan di rumah. Sidin ketika ngapa di sini, Bu, di kuburan, lalu mandangar siksa kubur. Urang disiksa oleh para malaikat. Lalu Rasulullah maambil palapah kurma, zaman dulu, Bu, banyak palapah kurma diandakiakan sidin. Sahabat bertanya, ujar sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa palapah kurma diandak?" Ujar Rasulullah, "Nang di dalam kubur ini disiksa para malaikat." "Ngapa kesalahannya?" ujar sahabat, "Sekira kami tahu, ya Rasulullah." Ujar Rasulullah, "Kalau kesalahannya kencing, birak, kalilingis. Nang kedua, katuju ngupat urang." Ha, jadi bila kita bakamih birak kalilingis, kadang-kadang, Bu, kita rancak bakamih, dicium ai tapih itu bila pina buncing diandak, jangan bau sambahyang. Nah, rancak kalau pina, kada apa-apa mancium saurang jua pula kalau pina bau hancing. Ada ini bau hancing bau sambahyang jua pian sia-sia. Jangan, ngarannya tabawa najis, walaupun pian baudu bagus, tatap tabawa najis. Ya sia-sia jurang. Makanya kita ini nang penting pula suci dulu. Walaupun pakaiannya buruk, asal jangan ada najis. Walaupun puga mun benajis, tetap kada sah. Walaupun buruk, asal najisnya. Arti najis, kebanyakannya kan bakamih pian ngini. Bahira, nah itu apik-apik, saya kira dalam keadaan lingis. Tapi jar pian amun kada pakai sabun pang, saya kira dalam keadaan manjapai itu dalam keadaan kasat, Bu. Jangan lincar, berarti masih ada najis. Nah, pulang itu. Makanya ujar Rasulullah, siksa kubur dua, katuju ngupat-ngupat, nyambat-nyambat, kedua, kencing birak kada lingis dibasuh. Dan nang pertama tadi bulan, nang pertama dua nang diijabah oleh Allah, ya tadi dua ibu kepada anaknya. Dua urang dianiaya, dua urang nang kelaparan, dua urang nang musafir. Ngarti jua kah pian musafir, Bu? Urang musafir tu urang nang jauh datang kapada pian. Keluarga kah? Bailang-ilang kanu pian. Nah, itu tamu bulan, kawa itu diberi ngapa kah? Banyu kah sakurang-kurang, banyu dingin kah? Artinya, ngitu apa, berkahnya banyak. Kenapa? Allah malihat, basirun, malihat apa nang pian perbuat, sami'un, mendengar apa nang pian kata-katakan, alimun, lagi mengetahui walaupun digeritik hati kita. Jadi doa nang ampat ngitu, Bu, ngapa? Doanya dikabulakan oleh Allah. Dua ibu kepada anaknya, jangan diduakan anak nang kada bagus, duakan kaya, duakan alim, duakan paibadah, duakan sekiranya bahagia dunia akhirat. Dintu bula, jangan diduakan nang kada macam-macam, karena menjadikan ijabah tu kabul doanya tadi. Nah, di situ. Jadi doa nang dikabul ada empat, dua ibu kepada anaknya, dua urang dianiaya, dua urang nang kelaparan, dua urang nang musafir, ngitu pian takuti doanya. Urang nang dianiaya bulan rancak disambati urang, dihihina urang, dicaci-caci urang, ngitu pian muliakan. Ngitu mungkin doanya diijabah oleh Allah. Nang kedua, janganlah engkau menyakiti seseorang karena hal itu bukan perbuatan orang mukmin. Jadi bila urang menyakiti urang tu pula bukan perbuatan urang mukmin, bahkan tu perbuatan urang-urang kufur. Yakni tempat kesenangan tadi ngapa? Nah, jadi nang pertama tadi pula tempat kesenangan urang mukmin itu ngapa? Yakni tempat kesenangan urang mukmin itu bukan di dunia, tetapi kina di akhirat. Akhirat tempat kesenangan orang-orang nang beiman, bukan daripada dunia ini. Walaupun urang kaya pula kada tentu senang banar. Kenapa kada senang, Bu? Makan pian ulah surangan, minum kada, ibin ada pelayan. Nah, itu mungkin pula pian makan disurunginya. Mun urang nang, Bu, minum disurunginya, tapas tapasakannya. Cuma pian bahira bakamih kada kawa menyurunginya. Nah, di situ pulang maka urang masuk surga ini sudah bahira kada, bakamih kada. Paluhan tu jadikan bau harum. Amun pula surga masih ada WC, berarti surga bau hancing. Maka surga di situ apa? Bau harum. Berarti kita kada bakamih lagi. Bahira lagi kada, berarti pian sakit parut di dunia. Mun situ kada besakit parut lagi. Bahirian kada, sakit parut kada, handak bakamih kada, santai pang sudah. Nah, di situ kina laki pian jadi raja, piannya jadi ratu. Cuma nih, cumanya pulang, Bu, pian umpamanya masuk surga, laki urang nang pina durhaka umpamanya maksiat pula, mahadangiai pian dulu. Tabila tuntung dosanya kina tabulik lawan sampian jua. Tapi amun sarak hidup, Bu, lain pulang tu sarak mati. Kena betamuan pian di alam akhirat itu pulang. Yakni tempat kesenangan orang mukmin itu bukan di dunia, tetapi akhirat. Sedang yang dimaksud dengan mentaati setan, nang mana tadi, Bu, adalah mengikuti ajakan setan, bujukannya. Jadi bila setan itu membujuk, jangan dilayani. Maka dasar bujur pula bilanya pina aurannya, sanja tu nah. Tu aurannya, waktunya sempit. Amun pian mengerjakan masalah nang dunia haja, ngapa nang pian ulah, kaina pas taka Isya tu gugurnya. Cuma ngitu pula, Isya tu lalu gugurnya taka kadaan haja. Jadi amun sudah taka Isya habis. Maka sanja ngitu, Bu, nang pina aurannya macam-macam ngitu, nang laki kadang-kadang handak makan, nah sanja jua. Nah, macam-macam pulo, basuh piring, sanja jua ngitu pang. Aturannya sanja ngitu tempat begenaan, lawang tutupi, rumah tutupi. Nah, ngitu bepatak kecuali handak ka langgar. Amun nang lisur-lisur, ya nang jua kadang-kadang kana pulasit. Itu pula urang nang kana pulasit itu sanja bakaliaran, urang handak betetukar ai sanja. Wong sanja itu jangan betetukar dulu. Maksudnya kaina kah imbah akan Isya kah dintu nih apa urang Allahu Akbar, Allahu Akbar, surang aur abut tu, abut julun-julun apa-apa. Namun kawa, jipin ada pang nang nu di jangan lagi. Gitu, itu pula bila handak sanja betukar bedahulu. Atau nang ka parung bedahulu, jangan maraungi urang sanja, mana buat kasangit urang. Urang kada tahu di waktu belalu ngini. Ha, ngitu pula kesalahan kita jua. Hitungannya pula, jadi dihitung-hitung jua lah. Ini ulun memadahakan sekira pas pian, sekira jangan kasangit urang. Pian bagus, urang arti bagus, ngapa? Iblis kada kawa manggudanya, sanja tu tempat nah iblis tu bakaliaran. Makanya sanja tu kadang kana pulasit, kuriak-kuriak, ya tu kana nang macam-macam penyakit-penyakit, sanja-sanja itu nang mengeluar, melapas daripada penyakit. Yakni tempat kesenangan orang mukmin itu bukan di dunia, tetapi di alam akhirat. Sedang yang dimaksud dengan mentaati setan adalah mengikuti ajakan setan, sehingga akan menyelisihi aturan-aturan syarak. Nah, aturan syarak itu termasuk pula, maksudnya kayak kita sembahyang itu sudah cakanya kawa jangan gini. Aur ikam jangan, itu akibatnya kita nang menjerumuskan, Bu. Mukalah ke-16 pulang pula dari Abdurrahman berkata, ujar Abdurrahman pulang, Wahai Tuhanku, apabila Engkau menuntutkan, apabila Engkau menuntutku karena dosa-dosaku, tentu aku pun akan menuntut keampunan. Maksudnya bila kita kana dosa, langsung bila capat-capat minta ampun. Ipin minta ampun ni kayapa, bahasa napa? Boleh bahasa kita. Mun astagfirullahaladzim boleh jua. Tapi nang amun kita kada mengerti, ya Allah, ampuni aku, ampuni aku ya Allah, ampuni ulun hilap. Paham pang pian. Amun astagfirullah kadang-kadang kada mengerti ngapa ngitu artinya ja. Padahal ampuni aku jua sama. Ampuni aku orang nang maha besar. Ampuni aku ya Allah, Engkau maha besar. Atau bahasa kita, ampuni aku, ampuni aku. Nah, ngitu pula. Wahai Tuhanku, apabila Engkau menuntutku karena dosa-dosaku, tentu aku pun menuntut akan keampunanmu. Apabila Engkau menuntutku karena kekikiranku untukmu, aku pun menuntut kemurahan darimu. Bilanya aku Engkau tuntut akan kepakiranku. Arti pakir ini pakir agama pula ya, kada mau beribadah. Kulir amun pakir dunia kada kikit pada pambarian. Tapi amun hukum agama ya beribadah kada tapi mau. Bilang baca salawat kulir, bajikir kulir, pokoknya kada mau pang. Ada kan itu, Bu, ada manusia itu pina barat pada tampulu bagana. Ipin kadang-kadang mun lawan sambil melihat TV pang, timbang-timbang kada tabaca, baik jua melihat TV, baca jikir ngapakah. Cuma kurang pang bagusnya pula kada daripada nang bakarinah. Timbang-timbang pina melihat TV kada babacaan, baik baca salawat kah sambil-sambil ada jua nang dibaca. Amun ngini mana melihat TV babacaan kada tadua kali waluh. Ini ada jua pula, maksudnya melihat TV ada jua nang dijikir tasbih kah, dipicik-picik, ada jua sebigi dua bigi. Han, ada jua pahalanya. Nah, mending apa? Kadang-kadang kadada balalu, mana sudah melihat TV nang tawang balalu, babacaan kada. Jadi ngaran kita manusia ngini pula handak kaya ada mata, handak nang rami-rami lah sedikit. Imbah makan-makan santai, imbah sambil baibadah, handak melihat mata, bawa ai tasbih, jikir ai pulang. Bukan la ilaha kapanjangan. Allahumma sholli atau istighfar, astagfirullah. Sama aja. Artinya asal ada timbang-timbang parai. Yang ngaran manusia ini bukan kada melihat, asa handak kan melihat TV. Kenapa? Handak melihat kehidupan dunia. Nah, cuma tetap aja kita baibadah, ngaran manusia pula. Amun kada handak melihat TV pun jangan be-TV. Kakanakan pulang abut. Pas ka rumah urang abut pulang kada kajagaan. Ini TV itu pula bagus-bagus jua, cuma sambil bajikir. Sekira kakanak-kanak jangan kemana-mana gitu aja. Terhindar pulang tuh. Apabila Engkau menuntutku karena kekikiranku, tentu aku pun menuntut kemurahan-kemurahanmu. Dan apabila Engkau masukkan aku ke neraka, tentu aku pun akan memberitakan kepada ahli neraka bahwa sesungguhnya aku mencintai engkau. Ha? Bila Engkau dimasukkan aku ke dalam neraka, aku beritahu kepada neraka bahwasanya aku mencintai Allah. Maka ampun neraka siapa? Ya Allah. Makanya pula neraka surga. Neraka jangan ditakutani banar. Kenapa nang ditakutani itu Allahnya? Mun pian takutan lawan neraka sama lawan takut, sama lawan kada takutan lawan nang maulah neraka. Sama surga dintu jua pula. Kita bukan mencintai surganya, cinta jua, cuma nang mencintai nang maulah surga. Bila kita mencintai orang nang maulah surga, surga tu manggiring. Bila kita takutan lawan nang maulah neraka, neraka tu manggiring takutan juanya lawan kita. Apabila Engkau masukkan aku ke neraka, tentu aku pun akan memberitakan kepada ahli neraka bahwasanya aku mencintai engkau. Yakni aku menuntut dengan ampunan tadi, Bu. Nang kita minta ampun tadi ngapa? Karena ampunan pasti lebih luas dibanding dosa-dosaku. Jadi ampunan Allah itu pula lebih luas dibanding daripada dosa. Jadi dosa kita ini, nama dosa ini pada banyak. Apalagi pula kita katuju bakawan. Kawan tu mengakibatkan dosa. Kawan bedosa, kita bedosa. Makanya kalau urang nang bagus-bagus tu apa, Bu? Makanya Nabi boleh. Nabi tu di masjid, nah, di kuburan muslimin, lawan di rumah nang bini, tiga aja. Jadi amun kita terlalu bakawan, akibatnya itu dosa tu pasti ada. Nyata takuya-kuya ngapa kah, tapancil-pancil ngapa kah. Jadi sekira kita jangan tapi ada dosa, patak di rumah, gitu, tapi keluar, keluar pang, Bu. Perlu handak betukar ngapa kah, ada. Amun kada penting lisur-lisur, baik kita begawi di rumah, ngapa kah, sekira jangan ada dosa. Nya bilanya dosa kita kada boleh, bila kita bulik mati, ya urang masuk surga, dosanya kada ada. Kenapa urang tak ke neraka? Dosanya ada. Nya bila dosa ada, siapa aja urangnya ke neraka? Siapa, Bu? Termasuk kaya kekanakan tu, kan nya kada sing dosaan. Nya bilanya urang kada sing dosaan, masuk ke dalam surga. Nah, cuma kadang-kadang pula ya anak-anak jurang, kaya apa aja kuburan itu dalam keadaan bagus. Kebanyakannya pula kuburan tu bagus, tanahnya kebanyakannya betinggi. Seperti ngapa? Kaya arwah Amut tu betinggi kuburannya, Bu. Bagus banar. Ada pula kisah sejarah di zaman dulu. Di zaman dulu ngitu, Bu, nang tuha ngini, Bu, bila Ramadan suka sidin datang Ramadan. Bilanya habis, manangis sidin. Maka beberapa tahun kaya ngitu tarus. Lalu ditakuni urang, jar urang, "Oh, paninian, kanapa pian manangis?" "Aku, jar, napa sedih ditinggalakan si Ramadan." Tahun kalawan tahun, Bu, sakalinya maninggal. Bula ngapa kuburan sidin, Bu, sakalinya batinggi. Urang calap sidin tinggi. Kan, makanya cinta itu aja. Makanya kita nang penting pula cinta dulu. Bukan kita kuya-kuya aku baibadah anu, jangan dikuya-kuya, nang penting baranai amalakan. Amun kita kuya, ya nang gugurnya takasumbung. Maka bila sumbung, menjadiakan dosa yang tadi. Yakni aku menuntut dengan keampunanmu, ya Allah, karena ampunanmu itu pasti lebih luas dibanding dosaku. Kata kekikiran pulang pula. Kata kiran, kepakiran, di sini dimaksud dengan kepakirannya apa? Memberikan sedekah dan kekikiran mengabdikan diri untuk menunaikan perintah Allah. Jadi amun kakikiran dunia ya kada mau bersedekah, tapi kakikiran akhirat mengabaikan, mengabdikan diri untuk menunaikan perintah Allah. Maksudnya bilanya perintah Allah tuh kulir banar. Aturannya kita kerjakan sampaiakan ka mati. Makanya kita nuntut ilmu ni pula, nuntut ilmu, sembahyang, niatakan ya Allah sampaiakan ka mati, jangan dicabut-cabut kabaikan ini, nah sudah bagus ini jangan dicabut. Nah bila pian dicabut, iya nang ampih. Asalnya dulu pian baik lagi anum-anum, sakalinya tapalaki kah, taubah. Atawa kadang-kadang masalah ekonomi kah, taubah. Padahal bulan itu hanya ujian haja. Ekonomi masalah dunia ini ya di duniaannya itu ujian. Makanya amun Ali, bulan ni Ali dipilih, "Wahai Ali, ilmu kah harta kah?" Ujar Ali, "Ilmu." Kanapa jar urang? Hartanya tu ujar Ali kita nang manjaga. Amun ilmu, ilmu nang manjaga kita. Dasar bujur banar itu hartanya tu pindah. Bila pian banyak harta, gerisik kucing haja asa maling. Tapi amun ilmu pian bulik ka alam kubur, ilmu nang manjagai. Handak mamukul, ilmu manahannya. Handak mahantam, ilmu manahannya. Maka bila urang bailmu mau maamalakan agama, Mungkar Nakir kada baparak lagi. Sudah tahu, ujar Allah, "Wahai Mungkar Nakirku tu jangan ditanya lagi. Ngitu sudah urang nang kekasihku." Sama Sibawaihi bulan maninggal, sidin bulan maninggal Sibawaihi, Bu. Lalu ditanyai urang, ujar urang, "Man rabbuka?" Man ngitu isim ngapang Sibawaihi dulu. Han, nyaman kalo manjawab, inya kada wani urang. Kaya Abu Nawas bulan maninggal dintu jua, ngapanya kaci-kaci buruk haja. Urang mananya, ujar Abu Nawas, "Itihi dulu kacinya aku ni buruk kah puga kah?" Bilanya buruk, berarti lawas mati, jangan ditanya lagi. Nang ditanya itu urang nang hanyar maninggal, bujur pulang. Ai urang, kanapa waninya kaya itu, Bu? Urang nang dikasihi Allah. Makanya tadi ulun padahakan, Mungkar Nakir ngitu makhluk sidin jua. Amun kita takutan lawan Allah, Mungkar Nakir takutan jua. Tapi bila kita berani lawan Allah, Nungkar Nangkir berani jua. Makanya nang paling dahsyat pukulan urang nang mayit, Bu, ya pukulan malam pertama. Makanya ujar Rasulullah, kasihanilah mayit bila malam pertama. Kaya apa jar? Iya, dihadiahi nang apa-apa kah? Dikirimi bacakan Yasin kah? Oh, susah ila arwah-arwah mama. Yasin. Nah, ngintu buat bagus jua. Baca saurangan. Aur lawan urang haja pian. Aku ja handak kuupahakan. Upah ha. Baca saurangan afdal pian sakali-sakali. Upah-upah lawan pian pulang manggawi. Arti upah tu pula bukan maupah, kada, pahalanya gasan mayit ja pian mambari haja. Bacakan pang Yasin arwah mamaku. Pian mambari duit, pahalanya gasan mayit jua hakikatnya. Tapi pian kada kawa maanu pula, iya gawi surangan. Khususan ila arwahi arwah mama, Al-Fatihah saban malam, handak guring ka pian, basambahayang ka dihadiahakan, nya berkatnya kepada kita jua, harus dimanduakan. Ya Allah, mudah-mudahan bagus anakku. Ya Allah, bagusakan kehidupannya, panjangakan umurnya. Han manduakan, maka dua ibu maimbangi 70 orang-orang wali. Maimbangi 70 orang wali. Ngitu adalah doa daripada ibu. Dan lagi kita kembali promo. Yang dimaksud dengan kekikiran memberikan sedekah, kekikiran mengabdikan diri untuk menunaikan perintah Allah, daratan. Daran pulang. Daran adalah nama sebuah kampung di Makakus. Abdurrahman Ad-Daki wafat pada tahun 215 Hijriah. Nah, jadi di sini pula sidin wafat 215 Hijriah. Jadi tadi nang dimaksud dengan kekikiran memberikan sedekah, kada mau bersedekah tu urusan dunia. Tapi urusan akhirat ya kada mau beribadah, kikir urang tu pula. Kada mau baca selawat urang. Allahumma shalli ala, Allah, kada mau jua. Allahumma shalli ala Muhammad, gitu. Allahumma shalli wa sallim alaihi, kada disawat, disawat itu. Artinya kada baranai, kada mau belalu. Itu sama kaya urang kikir, apalagi mambaca nang lain-lain satumat haja mambaca itu kulir, bari hati barat. Makanya tadi kenapa mati barat, Bu? Makan bisa jadi makan kada babismillah. Lalu bacampur iblis masuk ka dalam parut, hatinya barat baibadah. Ada urang nang bakarina makan baujubillah, babismillah, guring bujur-bujur. Lalu kadang-kadang pula iblis tu bukahan. Maka bila kita nang ada lancar patir, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillah, bukah dulu iblis. Bukahnya, maka jangan kada babacaan. Patir ka bulan mamancar, jangan bukah, babacaan haja. Ini kada. Kadang-kadang babacaan kada, bukah ka buranjang. Katakutanan, jangan. Jangan bukah, babacaan haja. Apalagi pian di darat, kena bulan nang aneh nih, pian ka darat musimnya. Macam-macam ribut pula, jangan bukah, bagana di lampau, bagana bajikir haja, babacaan haja. Ulun pasan ulun kaya itu haja. Jangan ketakutan babacaan kada, belimput, besambunyi, jangan. Jangan besambunyi, amun kawa, di lampau tu kalau pina lampaunya rubuh. Amun pian besambunyi, maginnya tahantak, baik pian bajikir haja, saya kira iblis ngitu bukahan. Nang buhan nang maulah kita jadikan bala tu Allah Ta'ala jua murka lawan kita, ya nang kadang-kadang macam-macam. Nah, jadi kepada kita bila pian di darat ka bilanya ada patir macam-macam, bajikir haja. Napa ja pian? Ya samampu pian, ayat kursi kah, auzubillah kah, bismillah kah, ngapa nang pian mampu. Pian nang apa nang baik, pokoknya itu panulak haja sudah. Bila menyebut nama-nama Allah, panulak seluruhnya, ngapa haja nang kada baiknya, bukahan. Nah, itulah bulah hukum-hukum Allah. Mudah-mudahan, Bu, berkat kita nuntut ilmu, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.